Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv uas hnov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg pub rau nej sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg ntawm no txawm kuv tham zoo li cas los thov caw ib tsoom phooj ywg nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus seb zaj dab neeg ntawm no yuav pais xaus zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias yawg Tshuas Xab tua tsov nyob rau xyoo 1930 ntawd. Lawv nyuam qhuav ua tsov ua rog nyob rau Suav teb, lawv khiav los nyob rau Nplog teb, lawv los nyob ntawm ib lub zos hu zos Tiaj Pog Ntsuab no. Lub zos Tiaj Pog Ntsuab ntawm no lawv los nyob tau kaum tawm lub xyoo nkaus. Nyob ntawm lawv qab tsib taug muaj ob kis tsua ti ti tas zog nyob rau lub zos Tiaj Pog Ntsuab ntawm no. Lawv nyob nyob no ho ua cas tshwm sim ib tug txiv tsov loj kawg nkaus los ntawm lawv lub zos ntawm no thiab. Tus txiv tsov ntawm no mas noj av lawj thaw los xwb, tso quav mas quav av li quav av xwb, ces los tos tos lawv cov nyuj cov twm cov nees lauj. Ces lawv yawg Tshuas Xab hais rau lawv hais tias, yog peb tsis mus tua tus tsov no no mas peb cov nyuj cov twm ntshe yuav raug tus txiv tsov no muab tom tas li lawm lauj. Yog li ntawd ces lawv thiaj li pais cawm phom rau tim kis tsua ntawd. Tus txiv tsov ntawd mas nws los hla kis tsua ntawd mus mus los los xwb lauj. Ces lawv thiaj li kwv tau plaub rab phom Hmoob tshiab qhov quav phom daj rhuv xwb lauj. Ces lawv thiaj li pais cawm ob rab tuaj sab tod tuaj, ob rab tuaj sab tom no mus. Ces tus txiv tsov los hla ntawd ces lawv cawm ib co hmab rau thiab. Ces yog los hla ces los phoom cov hmab ntawd ces yuav tsum nrov xwb no. Tab sis mas lawv mus cawm ces muaj nyuam Paj Ntxoog nrog lawm. Ces thaum lawv mus cawm tas ces Paj Ntxoog twb los txog zis rau lawm ces txhais tab sis mas tsis nrov li lawv cov phom na. Yog li ntawd ces lawv pais suav tas li mas tsis nrov lawv cov phom ntawd ces yawg Tshuas Xab thiaj li sab laj rau lawv hais tias, yog li ntawd peb cov phom tsis nrov li lawm mas yuav tsum yog muaj Paj Ntxoog nrog lawm. Ces peb pais cawm phom dua, peb nqa plaub lub qe pais ces muab ob lub tso sab hnub tuaj, ob lub tso sab hnub poob. Ces nyuam Paj Ntxoog los txog ntawd ces nyuam Paj Ntxoog los kam tsis tau tus tsov lawm ces thiaj li nrov, nyuam Paj Ntxoog los kov qe lawm ces thiaj li nrov. Yawg Tshuas Xab hais li ntawd tso ces lawv thiaj li mus ua li yawg Tshuas Xab hais. Ces lawv mus cawm phom rau qe li ntawd tas ces lawv los tsev lawm lauj. Lawv los pw pw yuav kaj ntug lauj, ces ua li cas phom nrov ib tsuag tim roob tuaj ho. Lawv zoo siab hlo, lawv hais tias zaum no ces tus tsov raug tus tsov li lawm lauj. Ces lawv mus xyuas mus txog tid no ua cas hnov yoov ya zawm zaws ho pom ib tshuag ntshav liab ploog los tej nyuag pob zeb tej nyuag nplooj hmab nplooj ntoos xwb lauj. Ces yawg Tshuas Xab hais rau lawv hais tias tej zaum raug tab sis mas tus tsov tsis tuag. Yog li ntawd peb yuav tsum pais caum tus tsov tua. Yog li ntawd yawg Tshuas Xab lawv thiaj li kwv phom caub aub, lawv thiaj li nqa nruas neeb caum lauj. Ces lawv caum ib hnub ntawm lub zos Tiaj Pog Ntsuab ntawd tuaj pw rau lub zos Thab Mim ntawd lauj. Ces tuaj txog lawv raws tsis tau thiab. Ces lawv tuaj pw ib hmo ntawd, tag kis lawv raws ib hnub ntawm Thab Mim ntawd lauj. Ces lawv raws ruag ib nyuag pliag tab sis mas thaum twg os yoov ya zawm zaws ho tsw nyoos ntxiag lauj, ces lawv txhaub aub ntaus nruas neeb nphi nphi nphoo nphoo rau xwb. Ces tus tsov thiab tus Paj Ntxoog nkawd ntshai ces nkawd khiav toj lawm thiab. Ces lawv rov qab raws toj dua lauj. Ces lawv raws ib hnub ntawm Thab Mim ntawd ces lawv pais txog pem lub zos Hav Tshauv ces dhau dua puag tom Tiaj Suab lawm lauj. Ces lawv pais raws ib hnub tom Tiaj Suab thiab, ces raws tsis cuag yuav tsaus ntuj ces lawv txawm sib hu hais tias, yog tsis pom lawm ces kom los mus tsev os no. Ces lawv txawm los txog ntawm tiaj zawm zaws xwb ho. Lawv ntsia pem tw roob no ha ntuj, tib tug txiv tsov mas loj tsis loj mas tsuas no mlau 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 pem roob los xwb ces tib kaug rau yawg Looj lauj. Muab yawg Looj kom tom kiag kwv kiag dua tim hav suab lawm ces lawv hais, o, tsov tom tau yawg Looj lawm lauj. Peb tsis hu hais tias yog tsis pom es kom miv qauv txhais no, peb tseem hu li ntawd ces tej zaum nyuam Paj Ntxoog paub ces nyuam Paj Ntxoog kom txiv yawg tsov los muab peb tom no lauj. Ces lawv sib sab laj li ntawd tas ces lawv los tsev, lawv los ib hmo tsev ces tag kis lawv rov qab mus raws yawg Looj lauj. Lawv mus raws raws yawg Looj txog tim qab tsuas no, yawg Looj twb ho tuag tib pob daj ntxiag rau tid lawm lauj. Ces lawv muab yawg Looj coj los ua dab ua qhua, lawv sib koom yuav tau ib tug nyuj los tua rau yawg Looj ua yawg Looj lub ntees tas lauj. Ces tus muam Paj ho pais tom teb los, los txog tom kev ces tus muam Paj ib ce xob xob ho zoo li ntsaum tos zaws zaws, ua li cas tawm plaws ob tug nyuam paj ntxoog pem qaum kev kwv ob res suab los hais rau muam Paj hais tias, Muam Paj, koj pab mus lwm txiv yawg Looj sub, es txiv yawg tsov tom tau txiv yawg Looj hnyav zog, txiv yawg Looj raug sub hnyav hnyav. Hais li ntawd rau yawg Looj lauj, hais li ntawd rau muam Paj ces muam Paj mus lwm sub li ntawd rau yawg Looj tas. Ua li cas tos nco lwm lwm sub xwb os, muam Paj xav tias, Ua, yawg Looj twb tuag lawm es ua li cas yawg Looj ho tseem nyob no? Muam Paj ras dheev li ntawd xwb no, nyuam paj ntxoog ho twb muab nyuam muam Paj ntawd mooj rov qab los txog nram txoj kev lawm ces muam Paj mas ntshai tsis ntshai li, muam Paj mas khiav ceev tsis ceev los tsev. Los txog tsev ces muam Paj rov qab los tham qhia lawv li ntawd ces lawv hais tias, Yawg Looj twb tuag lawm es puas muaj tiag mas? No ces lawv muam Paj hais tias, Muaj tiag tiag li ntawd hos. Yog li ntawd lawv thiaj rov qab mus raws, ces mus txog tim lub qab zeb uas muam Paj qhia ntawd, ces plaub tsov mas pw pw, plaub tsov zeeg daj rhuv xwb lauj. Ces lawv mus txog ces tus tsov ntawd thiab paj ntxoog ho twb muab yawg Looj ev nqis rau ntais pug nram Naj Hais lawm. Ces lawv raws raws ib hnub ntawd nrad ces mus txog ces tus tsov dhau lawm lauj, ces tsaus ntuj lawm ces lawv rov qab khiav los tsev lawm lauj. Ces tus txiv tsov ntawd muab yawg Looj ev hla Naj Hais dhau dua tim qhov tsua tho ces ntxeev rau nraum Naj Mav lawm lauj. Mus txog nraum Naj Mav ces dej mas loj kawg nkaus li lauj, cuag moj tuam nqis hav xwb lauj. Ces yawg txiv tsov thiab yawg nyuam paj ntxoog nkawd mus ces ib yav cav ho los khuam ntawm ib kis tsua ti tib ces yawg txiv tsov lawv thiaj li taug yav cav ntawd dhau dua nraum Naj Nees lawm lauj. Ces mus txog nraum Naj Nees lauj ces dej mas loj kawg nkaus li cuag moj tuam xwb thiab lauj. Ces kom yawg Looj nyob ntawm ntug dej tos, txiv tsov thiab nyuam paj ntxoog nkawd mus sim dej no. Nkawd mus sim dej ces mus txog nram dej nkawd nkag loo dua hauv dej ces dej mas tej nphwv tej nphwv loj li loj muab nkawd raws dua ntais pug nram qab deg lawm lauj. Ces yawg Looj tos tos ib hmos tsis pom los lauj. Ces yawg Looj xav hais tias yawg Looj tsis los tsev los yawg Looj yuav tuag, ho los tsev los tshaib tshaib plab xyov los puas tau lawm lauj. Ces yawg Looj thiaj li maj mam ua nyuj nkag muab ob sab tes khawm hmab ho ib sab ko taw txheem av, maj mam nkag los tsev ib thiv lauj. Los pom nplog tej nyuag quav kws ces lam noj quav kws, pom tej nyuag kab tsib ces lam noj kab tsib li ntawd los. Ces yawg Looj los txog tsev ces yawg Looj los ntawm lub zos Tiaj Pog Ntsuab ntawd lauj. Ces yawg Looj los nyob tom hav dej lauj. Ces zej zog twb tuaj nqa dej tag, cas tsis pom yawg Looj poj niam tuaj nqa dej lauj. Ces yawg Looj twb xav hais tias yawg Looj tus poj niam ntshe pais ua neej tshiab lawm, tsis pom yawg Looj twb tu siab li ntawd lawm lauj. Ces nyob nyob cas mam li pom yawg Looj poj niam kwv ib lub tog raj khiav khiav tuaj ces kiag dej lauj. Ces yawg Looj hu yawg Looj poj niam hais tias, Koj niam, koj tuaj nqa dej los? Hais li ntawd rau yawg Looj tus poj niam lauj. Ces yawg Looj tus poj niam ras dheev kiag hais tias, Ua, ua li cas ho hu kuv li ntawd es kuv niag txiv Looj twb tuag lawm, pom yog txiv Looj tiag mas los? Yog kuv xwb os. Yawg Looj teb li ntawd rau ces yawg Looj poj niam hais tias, Es ua li cas kuv thiaj li pom koj? Koj niam, koj ntov peb tshob dej dua pem qaum, peb tshob dej dua nram qab ces koj pom kuv xwb los mas koj niam. Yawg Looj hais li ntawd rau yawg Looj tus poj niam lauj. Ces yawg Looj tus poj niam ntov dej li ntawd tas lauj, ces pom yawg Looj tib tug yuag yuag plaub hau ntev ntev ho tib tug daj ntxiag xwb lauj. Yawg Looj sab kav ceg ces tsov tom plaub lub kaus, nyuam paj ntxoog twb nywg nywg tshuaj los plawv pleev, pom tib lub qhov kaus mas paug mas tawm zawm zaws hauv tuaj xwb thiab lauj. Ces yawg Looj tus poj niam ntshai heev ces yawg Looj tus poj niam khiav khiav los qhia yawg Tshuas Xab lawv lauj. Ces Tshuas Xab lawv mam li hais zej zog pais kwv yawg Looj los tsev lauj. Ces los txog tsev ces yawg Tshuas Xab lawv ho mam li muab ib tug nyuj los ua yawg Looj plig. Ces yawg Looj mam li piav hais tias yawg Looj tuag ntawd mas tsis yog yawg Looj tuag, ntshe me nyuam paj ntxoog muab kav tsawb hloov yawg Looj xwb. Ces yawg Looj mam li piav tej nyuag muam paj ntxoog, coj muam paj mus lwm sub tej nyuag no rau yawg Xab lawv tag nrho. Ces zaj dab neeg tsov tom yawg Looj ces los xaus li no lawm xwb.